Nii, läksime Tipneri karikavõistluste poolfinaal. Teine poolfinaal on Tabasalus alanud. Käime üle ka 1-0 oli siis see tulemus, kui Kaljust jagu saati. Siis vaatame selle olukorra ära, kus korrekt läheb tsenderduskaristus alasse. Nüüd on seal pall jala peal, blokeering tuleb ja lahti see pall lööki andmas. Tuleb päris hea, Petsol saab ka löögile ja kuidas üks või kaks mängu on A-koondisest kirjas. Ja siit tuleb Koskorilt löök ja Rumbergilt ka korralik tõrje. Seda parem taba sul on ja siia maani on see nii läinud. Klein läheb ise löögile, Klein lööb posti! Kohe Tabasalu nõelas vastu ohtlikult ja siin oli lähedal. Noh, siin vähem kui minuti jooksul olid sellised olukorrad, et see seis võiks äärele seal keskväljal viga, aga siin on Suaresel võimalus. Suares on palliga karistus alas, võibolla natuke pikalt läks see sööt ette. Läheb löögile ja Rumbergilt tõrje. Peale ei mõtle, leiab sööduga Tarasenkovi. Sööd veel karistus alasse, seal Poljakovil pall põrkab ja nüüd on pall lahtine, kas käega mängu, küsib Petsov ja nüüd on pall lahtine, pall postist üle otsa joone ja kas seal oli käega mäng või mitte, iga tahes siin kõik transimängijad küsivad peakohtunikult ja mõistagi var seda vaatab. Seda videokohtunike ruumis Joonas Jaanovits ja Sander Saga seal on ja nii ongi, Marti Pukk läheb ise ekraani juurde vaatama seda olukorda. Ja noh, mina julgen pakkuda, et siit tuleb transile penalti. Iga tahes Pukk ise seda olukorda näha saab. Noh, varrimeestel ja Pukkil kindlasti ei ole selline kvaliteet, nagu teie siin kordusest näete. Neil ikkagi palju teravam. Neil ei ole ruudulised pikslid ekraani peal, mis võib olla siin... Mida rohkem seda vaadata, seda rohkem tundub, et siit penalti tuleb. Ja nii, Pukk tundub, et on otsuse teinud. Ile kõlab. Penalti. Penalti Narva Transile ja siit tuleb ka kaart Supkale ja see kaart on punane. No see on natukene sarnane olukord. Meenub 2010. aasta MM-ist, kus Suares võttis... Kaana vastu käega ära, aga noh, Suaresel oli see selgelt tahtlik. 11 meetri karistus löök, Pile kõlab. Poljakov lööb ja Rumberg võtab ära ja nüüd on rusikas püsti ja seda oli praegu Tabasalule vaja, aga ükskõik, mis siit edasi saab, igatahes fakt on see, et kesi võiksin olla poole kuidagi 0-0 pealt vastu pidada. Pall lahtine, sealt tuleb Petsovilt löök, pall nüüd värava joonelt, klaaritakse minema. Tõusnud madal sööt uuesti Poljakovile, Poljakov lööb, rikoset ja Rumbergilt taas super tõrje. Ja mis iganes oli, igatahes nüüd on siin pehmendused, aga on siin Tabasalu võimalus hoopis. Matrossov on väravast väljas, seal on pall värava eest läbi ja napilt mööda. Mängija karjääri jooksul proovis selliseid väga palju ja õnnestunult siit Poljakovi löök läheb. Tarasenkov. Senderdus karistus alasse Petsovile, nüüd on pall lahtine, pall on ka väljakule. Petsov kongsutab löök ja Rumbergilt taas tõrje. Rumberg on uute. Senderdus tuleb, ta posti, seal on üksinda. Kontratsev aga paneb palli taevasse, no see oli juba väga hea võimaluse. Vahetusi teha. Kimme. Paremal äärele sööte. Tuleb sealt terava nurgalt löök ja taas tõrje Rumbergilt ja nüüd on segadus värava ees. Nikolajev lööb, madal löök ja pall võrguse. 63. minuti lõpuks Nikolajev viib transi juhtima ja see surve kandis vilja. See surve oli meeletu ja lõpuks murti, noh, 9-meelne Tabasalu ikkagi maha, sellepärast, et tol hetkel oli Tabasalu 9-kesi väljakul, aga nüüd siis ka vahetused 64. minuutil Supi välja tema asemele Kristjan Stüff ja teine vahetus Klein välja ja tema pärast kas suudab kuidagi välja tulla või siin on ka oht, et tuleb kohe teine, Kim läheb löögile, Kim lööb, pom löök. Aga kui me neid arve võrdleme sellega, mis siin transimeestel on, siis neid väga võrrelda ei ole. Tuleb siit transilt veel löök Tarasenko. Siit tuleb trans Petsov. On söödu koht. Kimmil on löögi koht. Kim lööb, aga Rumberg toob ära. Kes muu kui Rumberg taas? Suarese.
Läheb sööd paremale äärele, seal on Pevsov palliga karistusalas, konksutab, kas läheb ise löögil, ei, otsib Suarez, nüüd on Suarezel pall ees ja löög ka, aga kas oli taas Rumbergi näpud seal vahel. Kim läheb löögile, see lähendab rikoshetist, on 4-2 või 5-2 olukord isegi transile, pall vasakule äärele Kimile. Kim sööd karistusalasse, Tarasenko proovib tõsta, aga Rumberg on taas ees. On ruumi tekimas rohkem transil, Kim otsib ise löögi kohta, läheb lööb ja kas on kõik? On kõik, see kohtumine on lõppenud. Narva Trans sai Tipneri karikavõistluste poolfinaalis Tabasalust 1-0 jagu teisel poolel Aleksander Nikolajev värava lõi. Ja no kõva ihtus, kõva lahing Tabasalust.